Happy disciples you will be. Conquerors disciples you will be. And everywhere you go, you'll drop something tangible and profitable for people around you in Jesus' name. You'll carry Jesus' name. Ɖe sia ɖe ƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye teƒe yi ke míenɔ tsã eye míegbɔdzɔ míenye ame beliwoa, míagatrɔ ayi ɖe teƒe mawo kpakple ŋusẽ eye míayi míawɔ dɔ eye edɔ yi ke míawɔ la aɖe vi eye wòatse ku geɖe sɔ yi ɖe mavɔmavɔ me. Míede akpe elabena le ɖo ŋuti na mí le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Míele kpɔ Marko ƒe agbalẽ ta wuiade kpukpui wuiasieke sɔ yi ɖe blavea. Marko ta wuiade. Esi aƒetɔ la ƒo nu na wo vɔ la, He was received up into heaven, and he sat at the right hand of God. Esi aƒetɔ la ƒo nu na wo vɔ la megbe la, wokɔe tẽ yi dziƒo eye wobɔbɔ nɔ anyi ɖe Mawu ƒe nuɖusi me ke wo amewo yi ɖaɖe gbeƒã nya la le afi sia afi eye aƒetɔ la le dɔ wɔm kpli wo le ŋusẽ dom nya nya la to dzesi siwo kpe ɖe wo ŋu la me. Ɖe negblɔ amen fifia. Aƒetɔ la edɔ nawɔ dɔ kpakple yeƒe tsitretsitsi ƒe ŋusẽ la. Vodada afi sia afi eye wole woxlẽ kpukpui aɖe le Biblia me. Ne wogblɔ be ale aƒetɔ la gblɔ eyi ma me ko wosusuna be yewo le wɔ dɔ na Mawu. Wokɔkɔna woaƒe Biblia sɔ yina ɖe woƒe dɔwo me. Wotsɔna Biblia yina ɖe woƒe dɔwɔƒewo. Woƒe Bibliawo nɔna wo si ye woyina ɖe teƒe sia teƒe yi ke woyina le xexea me eye ele abe woƒe agbe ƒe ɣeyiɣi aɖe koe ye wotsɔna bena woawɔ dɔ kpakple Biblia. Woawɔ dɔ kpakple Biblia ƒe ɖoɖo kpakple tsitretsitsi ƒe ŋusẽ vɔa aƒetɔa le yɔ mí egbe eye ele gblɔ na mí bena ne be Kristo ge ɖe mía me. Kristo medina be míaƒe agbea ƒe go ɖe natsi anyi yeƒe ŋusẽ manɔme o. Tso egbea teƒe sia teƒe yi ke nakpɔ ɖokuiwò le, edɔ sia dɔ yi ke wɔm nanɔ la, ŋusẽ le mewò eye nya edɔ ya tsitretsitsi ƒe ŋusẽa ye natsɔ asɔ wɔ dɔ ya. Ɖe nenye sukuvi le sukua, nawɔ nu sia nu hena aƒetɔa ƒe ŋutikɔkɔe eye aƒetɔa li kpakple wò. Eye ɖe nenye dɔwɔla le afi ɖea, afi sia afi yi ke nanɔ eye nanɔ dɔ wɔm gbe sia gbea, aƒetɔa dzi be yeanɔ kpakple wò, edzi be yeawɔ dɔ kpakple wò eye aƒetɔ la le dɔ wɔm kpli wo le afi sia afi eye aƒetɔa aɖo kpe wò asinudɔwɔwɔ dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Enu tɔ̃ ye míakpɔ. Enu gbãtɔ ye nye edɔ yi ke woɖo ɖi na xɔsetɔ vavãwo. Edɔ yi dze na xɔsetɔ vavãwo. Evelia ye nye edɔ yi ke woɖo na nɔviwo katã. Ame sia ame ke nye Mawuvi, nɔviŋutsu, nɔvinyɔnu, ame sia ame ke xɔ gbɔgadzi ye agbe mavɔ su esi eye Kristo le agbe le eyama me. Edɔ ɖe li yi ke woɖo na ame ma na nɔviwo katã eye enu tɔ̃lia ye nye edɔ yi ke dze na yeƒe yayra. Edɔ yi ke nèwɔna eye yayra le dɔ ma me. Edɔ yi ke nawɔ eye Mawu ƒe yayra ato le dɔ ma me na wò eye aƒetɔa ayra wò asinudɔwɔwɔwo. Yo yo aƒetɔa ayra nye asinudɔwɔwɔwo. Aƒetɔa ayra wò asinudɔwɔwɔwo. Edɔ yi ke dze fetsua ye nawɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Enu gbãtɔa ye nye edɔ yi ke woɖo ɖi na xɔsetɔ vavãwo katã. Azɔ ele na wo bena naɖo to nyuie. Elabena ame aɖewo li eye wodena ŋugble tso kpukpui ame eve pɛ ko ŋuti le ŋlɔ kɔkɔea me. Eye gɔmesese ke su wo si le kpukpui ve ma ŋutia eye ko wotsɔna na Biblia katã. Vɔa Yesu Kristo, Aƒetɔa Yesu Kristo ɖela, egblɔe na mí dzɔsoƒea efi yi ke enua dzɔso gɔmeɖokpea edɔ yi ke dze na ame sia amea ƒe dzɔsoƒe. Yohanes ƒe agbalẽ ta de. Míaxlẽ tso kpukpui nyilia dzi. Yohanes ƒe agbalẽ. Yohanes ta de. Maxlẽ tso kpukpui 42lia dzi. Tete wogblɔ nɛ bena, nu ka míawo míawɔ bena míawɔ Mawu ƒe dɔwɔwɔ mahã? Wonye dzɔdzɔmemewo, wonye ame gbɔlo ko eye wole di Aƒetɔa eye wole di bena yewoaɖoe fia. Eye wogblɔ be, Rabi, wobe Aƒetɔ mi le dziwoe. Eye Aƒetɔ la gblɔ be, nye le dziyem, menye be nukunu ŋuti mi le dzinyem ɖo, vɔa mieɖu nu eye enu yi mieɖua ye dzi miegale. Eya ta egblɔ bena miwɔ dɔ, menye na nuɖuɖu yi ke gblẽna o, vɔa midze agbagba na nuɖuɖu yi ke anɔ anyi tsɔ yi ɖe agbe mavɔ la me, yi ke Mawuvi la ana mi. Mawuvi la ana mi, ana agbe mavɔ mekpɔ su wo si o. Elabena eyae Mawu fofo la tia eye ebia nyawo si bena ɖe nu ka tete wogblɔ nɛ bena nu ka míawo nu ka míawɔ bena míawɔ Mawu ƒe dɔwɔwɔ mahã. Kpɔ kpukpui 28 Yesu ɖo nu gblɔ na wo bena esiae nye Mawu ƒe dɔwɔwɔ la bena miaxɔ ame si wòdɔ ɖa la dzi ase. Egblɔ be dzɔsoƒea edɔa yeƒe gɔmeɖokpea bena dɔwɔa Mawu ne dze si. Edɔa yeƒe agunu, yeƒe gɔmedzedzea, edɔa yi ke nawɔ bena Mawu ne wòadze si dɔa ɖe yenye be naxɔ ame si ke Yesu Kristo naxɔ Yesu Kristo dzi se, Yesu yi ke wòdɔ ɖa la dzi se. Dzɔgbevɔ̃etɔa, ame geɖewoa, womexlẽ kpukpui ya o. Wotsi kpoto ta nɛ eye wotsa le yi eye wole gblɔ be yewole wɔ dɔ eye gɔmeɖokpea ŋutɔa bena ɖe naxɔ Yesua dzi se, naxɔ ame yi wòdɔ ɖa dzi sea, womewɔ ɖe ya dzi o. Awɔ moya na wo le ŋkeke mamlɛa dzi. Ne womegbugbɔ trɔ gbɔ va gɔmeɖokpea gbɔ o eye womexɔ Kristo dzi se o, ame si fofo la dɔ ɖa ne womexɔe dzi se o eye wole gblɔ be o mele dɔ wɔm vɔ, mele dɔ wɔm vɔ eye wowɔ dɔ le afi ya wɔna dɔ le afi ɖe wɔna dɔ vɔa gɔmeɖokpea womeɖoe anyi o. Mateo ta 7 kpukpui 21. Mateo ta 7 kpukpui 21. Menye ame sia ame si le gbɔgblɔ nam bena Aƒetɔ, Aƒetɔ ayi ɖe dziƒofiaɖuƒe la me o, negbe ame si le fofonye si le dziƒowo la ƒe lɔlɔ̃nu wɔm la koe. Eye ebe yeƒe lɔlɔ̃nu, fofoa ƒe lɔlɔ̃nu ƒe gɔmedzedzea ye nye be naxɔ Yesu Kristo dzi se eye natrɔ tso nu vɔ̃ yome, natrɔ tso wò ŋutɔ ɖokuiwò ƒe lɔlɔ̃nuwɔwɔ yome, natrɔ tso Satana yome eye natrɔ ɖa tso wò ŋutɔ ɖokuiwò tɔdzidzi yome, natrɔ ɖa tso ame ŋutɔ ame ɖokui ƒe dada nado go le me eye nage ɖe bɔbɔenyenye me eye natrɔ ɖe Kristo ŋuti. Ema ye nye gɔmeɖokpea naxɔ Yesu Kristo dzi se eye wòana wò agbe mavɔ. Vɔa nenye be nètsi kpoto ta na nya ya eye nèle dɔ wɔm, nèle dɔ wɔm, nèle dɔ wɔm eye mekpɔe gbɔ bena ɖe yewɔ fofo la ƒe lɔlɔ̃nu ƒe gɔmedzedze o. Le kpukpui 22lia me, ebe geɖewo agblɔ nam le ŋkeke ma dzi bena Aƒetɔ, Aƒetɔ, míenya nukɔ o, míedze si nukɔ o, míenya ame yi ke nènye eye míenya ŋusẽ yi ke le asiwò eye míenya dɔ yiwo nèwɔ. Ebe ne míeɖo la wɔ dɔ yiwo Aƒetɔ la wɔ, wole wɔm, wole nya gbɔgbɔ vɔ̃wo eye wole yɔ dɔ dɔnɔwo eye wotsa. Le ɖe gbeƒã nya la vɔ la wometo emɔ buia yi ke kplɔ ame sɔ yi ɖe dziƒo dzi o. Wo ŋutɔ le dzagbagba le wɔ woƒe agbea bena yewoƒe agbe ne sɔgba kple nu yi ke Kristo wɔ eye wole wɔ yeƒe dɔwɔwɔ gake la ebe ame geɖewo la gblɔ nam le ŋkeke ame geɖewo la gblɔ nam le ŋkeke ma dzi bena aƒetɔ aƒetɔ alo menye wò ŋkɔ dzi míegblɔ nya ɖi le o ɖe eye wò ŋkɔ dzi míenya gbɔgbɔ vɔ̃wo do go le o ebena ɖe ema meɖi naɖeke bena wòasɔ gba kple dɔ yi ke miewɔ ebe míewɔ eye wò ŋkɔ dzi míewɔ ŋusẽdɔ geɖewo le wowɔ dɔ eye wosɔ woƒe susuwo sɔ ɖo nu ma dzi eye magblɔ na wo bena nyemenya mi kpɔ o ekema maʋu eme na wo bena nyemenya mi kpɔ ebe nyemenya mi kpɔ o ebe nyemedze si mi kpɔ menye be gblɔ bena menya mi fifi o ebe nyemedze si mi kpɔ gbeɖe o ebe metrɔ dzime kpɔ o ebe meya gboa nu ene to o ebe meto emɔ bui yi ke kplɔ ame sɔ yi ɖe agbe mea meto afi ma o ɖekpo ne tsi kpo ne tsi kpo eye ne va sɔ Biblia ƒe kpukpui aɖewo ale yi ke woagblɔ nya ɖi ale yi ke woayɔ dɔ ale yi ke woanya gbɔgbɔ vɔ̃wo ado goe ale yi ke woatsi nu dɔ eye ŋusẽ ŋusẽ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ nasu ame si eye ne tsi kpo va yi ge ɖe agblea dzi vɔa nyemenya wò kpɔ gbeɖe abe ame yi ke xɔ gbugbɔgadzi o Mawu vi yi ke wo gbugbɔ dzi o ebe nyemenya mi gbeɖe o nyemenya mi kpɔ gbeɖe o nyemenya mi kpɔ o ame aɖe le afi ma elabena enudziamewɔwɔ ɖewo su asiwò xexeame ƒe nunyawɔ ɖewo le asiwò nu nyuie nya wɔm eye hadzidzi ƒe nana le asiwò e e sankuƒoƒo ƒe nunya le asi asiwò eye nu nutete le asiwò bena nàte ŋu akplɔ amewo alo nàte ŋu a a a a a alé ŋku ɖe amewo ŋuti awɔ ɖoɖo wɔwɔ ƒe nunya le asiwò eye esi ale ƒe nunya wɔ le asiwò ta nège ɖe eme eye meto agboa nu o nèfla akpa meva to edzɔsoƒea o mexɔ gbugbɔgadzi o eye nètsɔ ɖokuiwò sɔ na eye ame aɖe yi ke menya naneke sɔ ku ɖe gɔmedzedzea menya naneke sɔ ku ɖe ŋuti o vɔa ele eme eye tso ɣeyiɣi ma mea nènɔ gbɔgbɔ vɔ̃wo nyam do go tso ɣeyiɣi ma dzia nènɔ nya gblɔm ɖi tso kaka ɣeyiɣi ma dzia nènye ame yi ke le fia nu amewo eye xoxoa nèdze si ɖoɖo kpakple enufiame ƒe enunyawɔwo eye nètɔ nufiafia amewo le tsɔtsia me eye medzidzi o esi nunana le asiwò ta nètɔ edɔa wɔwɔ eye le nu vɔa ele mi nya ŋutɔ nènya be naɖe li ke nèda ƒu eye dɔwɔame le edzi dzem o eye ame yiwo le ŋutɔ le nya be naɖe edo ɖe le ye me naɖe le ye me eye ne metrɔ sɔ yi ɖe dzɔsoƒea o le ŋkeke mamlɛa dzia nase aƒetɔa agblɔ na wò be nyemenya wò kpɔ gbeɖe o te ɖa le gbɔnye mi mi nu madzɔmadzɔwɔlawo mi te ɖa le gbɔnye medo gbe ɖa bena mase nya ma le nuwu ŋkekea dzi o Korintotɔwo ƒe agbalẽ velia ta wuiɖekɛ kpukpui wuietɔ̃lia Korintotɔwo ƒe agbalẽ velia ta wuiɖekɛ maxlẽ tso kpukpui wuietɔ̃lia dzi egblɔ le kpukpui wuietɔ̃lia me elabena nenem me siawo nye aʋatso apostolowo womedze gɔme le dze afi wòle be woadze gɔme tso o womexɔ gbugbɔgadzi o le nunya yi ke su wo si ta le suku yi ke wode ta le tsutsuɖo yi ke woxɔ ta le nutete yi ke le wo si bena woate ŋu ado dzi atsɔ nu si ɖe kpekpe ta le woƒe le amegbetɔ ƒe dzɔdzɔme ƒe dzideƒo yi ke le wo me ta dzideƒo ɖe le amegbetɔ me eye ame yiwo nye dzɔdzɔme me ame yiwo mekpɔ ɖeɖe o mexɔ gbugbɔgadzi oa woxɔ tsutsu ɖo bena woanye kalẽtɔwo eye Nenema ƒe nunana le wo si, dzɔdzɔme ƒe nunana le wo si eye afi sia afi yi ke aɖika ɖe li yena ɖe le bena woawɔ la, wotsina kpo yina ŋkɔ. Amewo ate ŋu ayɔ wo be edɔ ƒe apostolowo. Ewoe nye apostolo yi ke ɖena zɔ eye ame mawo wonye alakpa apostolowo elabena neneme siawo nye aʋatso apostolowo dɔwɔla siwo blea ame gbɔgbɔ kɔkɔe metrɔ wo wonye mewɔ moya o. Ame siwo trɔa wo ɖokui wɔa Kristo ƒe apostolo eye esia menye nukunu o elabena Abosam ŋutɔ trɔa eɖokui wɔa kekeli ƒe dɔla eya ta ne yeƒe dɔlawo trɔ wo ɖokui abe dzɔdzɔenyenye ƒe dɔlawo ene la, menye nu gã o. Ame siwo ƒe nuwuwu anɔ ɖe woƒe dɔwɔwɔwo nu. Míakpɔ tai Tito ƒe agbalẽ tagba. Tito ƒe agbalẽ tagba kpukpui wui adelia. Woʋuna eme bena yewodze sii eye wodzena agbagba aɖe ɖaseɖiɖi ɖe wo eye le wobe le xɔgbɔgadzia woʋuna eme be yewodze si Mawu. Wobe ɖe nekpɔ kɔkɔenyenyea wo ŋutɔ ʋuna eme bena yewodze si Mawu. Wobia wo se bena neɖɔ fũu kple gbɔgbɔ kɔkɔea. Woʋuna eme bena yewodze si Mawu. Wobia nebia wo se bena ɖe ɖe nexɔ Biblia ƒe nya nufiafiawo dzi sea? Ebe mele aʋa wɔm gbakple mele ʋiʋlim. Ebe ɖe nele xɔsea ta ʋlima? Wogblɔna bena yewodze si Mawu. Fifia ɖe le do na gbe ɖa. Woate ŋu wobe Biblia me dzodzro ƒe ɣeyiɣi wa ɖe woate ŋu aƒo nu ƒo tso eŋuti. Fifia dzidzi dzidzi kekeli mawunya ƒe kekeli woate ŋu aƒo nu tso eŋuti. Fifia agbe ƒe trɔtrɔ aɖe le agbe ƒe ɣeyiɣi aɖe womate ŋu aƒo nu ƒo tso eŋuti o. Vɔa wole me ʋum bena yewodze si Mawu. Fifia nu kae wo srɔ̃nyɔnu ate ŋu agblɔ tso wo ŋuti o? Wola sɔ nya bubu anɔ gblɔm. Nu ka srɔ̃nyɔnu ŋutsu ate ŋu agblɔ tso ŋuti o alo srɔ̃nyɔnu ate ŋu agblɔ tso ŋuti o? Le dɔwɔƒe wɔ aɖe nu kae hadɔwɔlawo ate ŋu agblɔ tso ŋuti o? Ema nye nya bubu vɔa wole me ʋum bena yewodze si Mawu. Vɔa woƒe dɔwɔwɔwo ale ke wowɔna dɔ nate ŋu aʋu eme gblɔ bena Kristo mele wo me o. Mawu ƒe amenuveve mele afi ma o. Kristo ƒe lɔlɔ̃ mele afi ma o. Kristo ƒe tufafa mele wo me o. Kristo ƒe tufafa mele wo me o. Eye Kristo ƒe tsitretsitsi ƒe ŋusẽa mele wo me o. Woƒe dɔwɔwɔwo wotsɔ gbe nu le egbɔ. Wogblɔ bena wonye ame nyɔnuwo eye wodze aglã eye dɔ nyui wɔwɔ ɖeke mele wo me o. Wonye amedzrowo na Mawu ƒe gbɔgbɔ ƒe dɔa le nyateƒe mea. Ne eyi si me ne le dze gɔme so gɔmedzedzea eye nege ɖe Mawu ƒe ame Mawu ƒe fiaɖuƒea me to amenuveve me. Efesotɔwo ta ve. Wonye amedzrowo na gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔa. Eyi si me nèdze gɔme so gɔmedzedzea eye nège ɖe Mawu fiaɖuƒea me to amenuveve mea, eyi ma me ko kafi edoa ate ŋu adze gɔme. Makpɔ Efesotɔ ƒe agbalẽ ta ve. Efesotɔwo ta ve. Míaxlẽ tso kpukpui nyilia dzi. Efesotɔwo ta ve. Míaxlẽ tso kpukpui nyilia dzi. Egblɔ na mí le kpukpui nyilia me. Elabena amenuveve wotsɔ ɖe mí to xɔse me. Menye be dɔwɔwɔwo ye o lo. Menye be wò agbagbadzedze ye o. Any of the six people are running after. Menye be enu yiwo ne ƒu du kplɔ ɖo le dzi le dzi voa to Mawu ƒe amenuveve me ye elabena amenuveve wotsɔ ɖe mi to xɔse me eye esia la metso mia ŋutɔ mia me o. Mawu ƒe nunana ye. Mi medze mi medze nɛ o. Amegbetɔ ƒe dzɔdzɔme ƒe dɔa medze o. Dzesi ɖeke mele mía ŋuti alo dze naɖeke mele mía si bena míatsɔ mía ŋutɔ míaƒe agbagbadzedzewo asɔ kpɔ ɖeɖe o. Menye amegbetɔ aɖeke ƒe dɔwɔwɔ ye o. Kpukpui wolia elabena eya ma ƒe nuwɔwɔ míenye. Wowɔ mí le Kristo Yesu me. Yesue wɔ dɔ le mía me gbã. Yesue wɔ dɔ le mía me gbã. Yesu wɔ dɔ le míaƒe dzime. Yesu wɔ dɔ le míaƒe luʋɔ me. Yesu wɔ dɔ le míaƒe susu me. Eye ne gbugbɔgadzi ƒe dɔ ma eva me, ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔ, eye ne edɔ ma eva me le míaƒe agbe me gbãa, eyi ma me wòtrɔ ewotrɔ gbugbɔna mí dzina, egbugbɔna mí wɔna hena dɔ nyui wɔwɔwo. Dɔ nyui wɔwɔwo yi ke dona tso Mawu ƒe amenuvevea me. Mina míakpɔ kpukpui wolia elabena eya ma ƒe nuwɔwɔ míenye. Wowɔ mí le Kristo Yesu me hena dɔ nyui wɔwɔ. Yesu Kristo ƒe dɔ, edɔ yi ke amenuveve kple xɔse wowɔ le míaƒe agbe mea, edɔ yi ke amenuveve kple xɔse wɔ le míaƒe agbe mea, eye ɖena dzɔdzɔme kpakple amegbetɔ ƒe nunya wɔa ɖa eye Mawu ƒe amenuvevea wɔna dɔ le mía me. Ema enye yi ma me dɔ nyui wɔwɔwo dzena egɔme. Ɖe nède ŋugble tso dɔ yiwo nèwɔna ŋutia? Mehiã be nàdo gbe ɖa o. Me medona gbe ɖa o. Medina aƒetɔ o. Eye lɔlɔ̃ tɔxɛ ɖe mele me o. Eye gbɔgbɔa menyɔna naɖeke le me o. Eye dzɔdzɔme ƒe nua ye ke kpɔtɔ le me o. Eye nu sia nu yi ke nèwɔna nye dzɔdzɔmetɔ, amegbetɔ ƒe nunya wɔ. Le sɔhɛ me, kafi ne míava nye sɔhɛwoa, enye enufiame alo amehehe ƒe tutuɖo yi ke míexɔna tso aƒe me bena míma abɔbɔ mía ɖokui na ame aɖeke negbe na mía ŋutɔ míaƒe dzɔdzɔme ƒe nɔnɔme. Vɔa apostoloa to Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe dzi egblɔ be be mía atsɔ mía ɖo míabɔbɔ mía ɖokuiwo na le Tito ƒe agbalẽa me. Eƒo nu ƒo tso dziɖulawo míabɔbɔ mía ɖokui na wo. Bubumewo, ame yiwo le ŋusẽ ƒe teƒe ele nu ƒom tso míaƒe sukulu ƒe sukulu tsitsa gã ŋuti. Ele nu ƒom tso ame yiwo ŋusẽ le wo si bena woado mí kpɔ eye woado mí kpɔ to dodokpɔ me eye woate ŋu akpɔ ɖa bena míate ŋu ayi xɔ bubu me loo alo míagea. Ame yiwo le ŋusẽ ƒe teƒe, ame yiwo ate ŋu ana be míate ŋu ayi ŋkɔ le sukudede ƒe akpa dzi ebe gblɔe na wo bena ne Mawu ƒe amenuveve le wo sia, woa le woƒe dɔwɔƒewo woaɖe fia ebe gblɔe na ame mawo bena ne be wonye xɔsetɔ vavãwoa, edɔwɔwɔ yi ke woɖo la wɔ ye nye be le woƒe dɔwɔƒewoa, woaƒe aƒetɔ le afi ma, woaƒe tatɔwo le afi ma, gblɔe na wo bena nenye wonye xɔsetɔ vavãtɔwoa, ele be woabɔbɔ wo ɖokuiwo na ame yiwo le bubu teƒe eye egblɔ be ele be woaɖo to ʋɔnudrɔ̃lawo. Ese eli eye ɖoɖowo li eye naɖewo li yi ke woɖo anyi eye ese mɔ wole be woazɔ ɖe wo dzi. Kafi ne nayi ɖe dɔwɔƒewo ebe mi ɖo la ɖo ŋku edzi na wò bena ne le va yi ɖo dɔwɔƒea ɖe menye be wò ŋutɔ ɖokuiwò si me ye nenye o ame ɖe gɔme ye nanɔ eye ɖoɖo yi ke le teƒe ma ye dze nazɔ ɖo eye ele gblɔ na wo bena woasɔ gbe na dɔ nyui wɔwɔwo magblɔ nya vɔ̃ na ame aɖeke o ne le ʋu agbalẽa ye mekpɔ ame makpɔ ame aɖeke eye anɔ da kpe alo ame yi ke nye tatɔ le dua me kplɔla le edukplɔha mea le kplɔla mawo ŋutia le le woƒe ŋkume ama womaɖi naneke o ele gblɔ be ne le nye kristotɔa magblɔ nya vɔ̃ na ame aɖeke o magblɔ nya vɔ̃ aɖeke na tsitsi aɖeke o magblɔ nya vɔ̃ aɖeke na bubume aɖeke o eye kplɔla sia kplɔla yi ke le nu o tatɔ yi ke le nu wa magblɔ nya vɔ̃ aɖeke ɖe ŋuti o afi ma dɔwɔwɔa edze na egɔme so ne le le nya vɔ̃ gblɔm ɖe ame aɖe ŋuti le afi ɖe aƒetɔ o ame yi ke nye tatɔ o ame yi ke nye kplɔla o eye ame aɖeke meɖi naɖeke le ŋkuwò me oa nate ŋu ayɔ nukɔ ɖo aɖo nukokoe ƒe ŋkɔ ɖe na wo eye nadzu wo faa ne alea nele la mekpɔ dze aƒetɔa subɔsubɔ gɔme o eye meto agboa nu bena nage ɖe emɔ bui ke kplɔ ame sɔ yi ɖe dziƒoa dzi o ebe megagblɔ nya vɔ̃ aɖeke ɖe ame aɖeke ŋuti o na nabɔbɔ ɖokuiwò nanye ŋutifafa ƒe ame ame yiwo le ŋkɔ na wo aɖe leke nedzena le woƒe ŋkume o naɖe tufafa sɔ fia amewo elabena mía ŋutɔwo míenye ne míexɔ gbɔgbɔgadzi míenye etomaɖolawo tsã mí megale ame blem o ne le xɔ gbɔgbɔgadzia meganye ame dzeaglã o míenɔ agbe le nenem ƒe nu mawo me tsã eye míeléa fu mía nɔewo gake afi ya ye dɔa dze gɔme le gake la afi ya ye sidzedze dziƒo adze si wɔ afi ya wodzena egɔme le mía ɖela yeƒe tufafa ege ɖe mía me menye to mía ŋutɔ míaƒe dzɔdzɔenyenye ƒe dɔ yi ke míewɔ me o vɔa le yeƒe nublanuikpɔkpɔ nu eɖe mí eɖe mí to gbugbɔgadzi ƒe tsilele me gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe amewɔwɔ yeye me yi ke le mía me geɖe to Yesu Kristo míaƒe ɖela dzi yi ke wotso afia na mí miele kpɔ ma afi ya ye dɔa dzena egɔme le míekpɔ ɖeɖe ye míaƒe dzi trɔ eye nu ƒoɖiƒoɖi míaƒe agbe ƒe teƒe yiwo wo ƒoɖi sã mi megale afi ma o va Kristo ƒe tufafa ge ɖe mía me wotso afia na mí to yeƒe amenuveve me le mɔkpɔkpɔ agbemavɔ ƒe mɔkpɔkpɔ yi ke le mía me kpɔ dɔ nyui wɔwɔ ale yi ke wògena ɖe esuna mía si le ɖeɖekpɔkpɔ megbe le gbugbɔgadzi megbe le dzɔ afiatsotso megbe esime ye nexɔ katsotso tso nu vɔ̃ me esime agbe yeye ge ɖe mewò vɔ esi dzi yeyea su asiwò le kpukpui nyilia esia enye nyateƒenya eye edze be woagblɔe bena bena ame siwo xɔe se be ame siwo xɔe se ame siwo xɔe se hena ɖeɖekpɔkpɔ ame siwo xɔe se hena dzɔdzɔenyenye ame siwo xɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃ la dzi se be woakpɔ egbɔ be woawɔ dɔ nyuiwo nekpɔ ɖeɖe nexɔ gbugbɔgadzi ema megbea ele be nalé ŋku ɖe ŋuti nakpɔ egbɔ veviedodotɔe nanye le ɖokuiwo me bena yealé dɔ nyuiwɔwɔ me ɖe asi. Kpɔ kpukpui enelia. Míatɔwo wona srɔ̃e bena woasrɔ̃ agbenyuienɔnɔ le woƒe dɔwɔƒewo, le woƒe kɔwo me. Míatɔwo, ame yiwo nye míatɔwo, ame yiwo nye míaƒe ƒometɔwo, ame yiwo xɔ gbugbɔgadzi, ame yiwo woxɔ gbugbɔgadzi na be míatɔwo nasrɔ̃, wonesrɔ̃e. Enu yiwo katã nèsrɔ̃ le xexea me tsã, ale yi ke nawɔe, ale yi ke na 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 natrɔ asi le ŋuti, ale yi naɖɔli awɔ, ale yi ke nawɔ ɖoɖo sɔ ku ɖe ŋuti, ale yi ke nawɔe. Xexea me tɔ ya mekpɔ su o. Azɔ nège ɖe Mawu fiaɖuƒe la me be mina be míatɔwo ne woa alé dɔ nyuie wɔwɔ me ɖe asi hena hiã yi ke woli bena womanye ame matseku o, manye ame matseku o. Mebe manɔ anyi ku matsematse o. Tito ƒe agbalẽ ta ve. Tito ƒe agbalẽ ta ve. Maxli tso kpukpui ɖekɛlia dzi. Tito ƒe agbalẽ ta ve kpukpui ɖekɛlia elabena Mawu ƒe amenuveve la ɖe eɖokui fia hetsɔ xɔxɔ vɛ na amewo katã. Eye wohea mí bena míagbe Mawu mavɔ̃ mavɔ̃ kple xexea me nudzodzrowo eye míanɔ anyi le ɖokuidziɖuɖu, ɖokuidziɖuɖu kple dzɔdzɔenyenye me. Ɖokuidziɖuɖua mele nu yi ke nèsrɔ̃ tsã va yi me o. Fifia nèxɔ gbɔwò dzi. Nu ka ke su asiwò o, nu ka ke nènya o, nu tutu ɖo kae nèxɔ kpɔ o kafi nège ɖe Mawu fiaɖuƒea me o. Azɔ la Mawu ƒe amenuvevea, Mawu ƒe amenuvevea ewɔ agbewòa ɖokuidziɖuɖu su asiwò, Mawu sosroɖa su asiwò eye nànye ame dzɔdzɔe le xexe sia me eye míanɔ yayra mɔkpɔkpɔ sia kple Mawu gã la kple mía xɔla Yesu Kristo ƒe ŋutikɔkɔe la ƒe ɖeɖefia la lalam. Kpɔ esia ɖa, ame si tsɔ eɖokui xena ɖe mía ta be ne yeaxe fe ɖe mía ta axɔ mí atso sedzimawɔmawɔ katã me. Sedzimawɔmawɔ neni hã? Mebe sedzimawɔmawɔ neni o. Sedzimawɔmawɔ akpɔtɔ le afi ma. Sedzimawɔmawɔ adzametɔ. Sedzimawɔmawɔ bibimetɔ. Sedzimawɔmawɔ yi ke wò ŋutɔ nèdze agbagba sɔ nu sɔ le tsɔ edzi be o taɖodzinu ɖe le asi taɖodzinu nyuie ɖe le asinye. Ɖoɖo nyuie ɖe le asinye. Ɔ nu ɖe koe va dzɔ vɔa sedzimawɔmawɔ ele eye nèsɔ nu tsɔ edzi bena yemaƒo nu ƒo tso eŋuti o. Míanye dukɔ yi ke nye etɔ yi ke ŋuti wokɔ bena gbugbɔgadzi nasu mía si. Gbugbɔgadzi ma agbe ƒe yeye wɔwɔ ma ema ye dzrana mí ɖo hena dɔ nyui wɔwɔwo. Le Filipitɔwo ƒe agbalẽ ta ve. Filipitɔwo ta ve kpukpui wuievelia. Eya ŋuti nye lɔlɔ̃tɔwo kpukpui wuievelia. Filipitɔwo ta ve kpukpui wuievelia. Eya ŋuti nye lɔlɔ̃tɔwo, nye lɔlɔ̃tɔwo, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, abe ale si meɖoe, ale si míeɖoe to mi mitsɔ vɔvɔ̃ kple dzodzo nyanyanya wɔ mia ɖokui mia ŋutɔ miaƒe xɔxɔdɔ la. Not as in my presence only, but now much more. Menye abe esime menɔ mia gbɔ ene la ɖeɖe ko o, ke boŋ azɔ esi nyemele mia gbɔ o la, miwɔe geɖe wu. Absent, your own salvation with fear Miwɔ dɔ le miaƒe xɔxɔkpɔkpɔ la ŋuti kple vɔ le vɔvɔ̃ me elabena Mawu enye ame si wɔa didi kple nuwɔwɔ sia le mia me le yeƒe Nudzedze la ŋuti miwɔ nuwo katã liʋiliʋi manɔme. Des enfants de Dieu irrépréhensibles au milieu d'une église Edɔ sia dɔ yi ke dze be nawɔa parmi laquelle vous brillez comme des flambeaux dans That le will monde, take portant la parole of de the vie. Et je pourrai me glorifier au jour de Christ de n'avoir pas saving couru en grace of vain, Christ away from ni your life. Drop that travaillé thing. en... Nu sia nu yi ke aɖe Kristo ɖa le agbo me aɖe dzo. Je prie que Dieu nous aide Medo gbe ɖa be Mawu nekpe ɖe mía ŋuti à être vigilants sur notre vie be spirituelle. míanɔ ŋudzɔ le míaƒe gbɔgbɔme ƒe agbea ŋuti le Yesu ƒe ŋkɔ me. Deuxième point maintenant, Mawunya ƒe akpa velia. signé pour tous les frères, l'œuvre de Dɔ dɔwɔwɔ yi ke woɖo na nɔvi lɔlɔ̃tɔwo katã. travail assigné pour tous les frères Dɔwɔwɔ yi ke woɖo anyi na nɔvi lɔlɔ̃tɔwo katã ele bena míase gɔme dans la vie où nous sommes. le agbea me yi ke míelia. Le Seigneur espère Aƒetɔa le kpɔ mɔ tu aies un travail à faire bena dɔ ɖe nanɔ asiwò nawɔ pour nourrir ta famille, anyi wò ƒome pour loger ta famille, bena nana nɔƒe wò ƒome tes enfants bena Being et pour réussir dans la vie. na na do viwo suku bena agbea nadze dzi na wò nawɔ naɖe manɔ tsatsam le amewo ƒe aƒeme anɔ nu biam o. yes, verse 13, but for it is God that worketh in you, Dans la famille de both to Dieu. will Voyons and Éphésiens to do of his good au pleasure. chapitre 4, Do all verset 8. things, you're born again, Le xɔgbɔgadzi things míawɔ nuwo katã ne le Mawu fiaɖuƒea me wɔ nuwo katã liʋiliʋilili manɔe me. Filipitɔ ƒe agbalẽ ta eve kpukpui etɔ̃lia. the sons of God without repeating Elabena Mawue nye ame si wɔa dɔ wɔa didi kple nuwɔwɔ sia le mía me le yeƒe nudzedze la ŋuti. Miwɔ nuwo katã liʋiliʋilili kple ɖikeke manɔe me bena miazu mokaka manɔŋutɔwo kple ame dzadzɛwo, mawuviwo siwo nye ame maɖifɔwo le dzidzime gɔglɔ̃ totro kpaɖikpaɖi titina. Ame siwo dome mieklẽna le abe akaɖiwo ene le xexea me esi me mielé agbenya la ɖe asi hena nye adegbeƒoƒo le Kristo ƒe ŋkeke la dzi bena nyemeƒu du dzodzro eye nyemedze agbagba dzodzro o. Ɖoƒe velia azɔ dɔ yi ke woɖo na nɔviwo katã edɔ yi dze na nɔviwo katã be woawɔ. Ele dzi be yease gɔme. Agbe ame yi ke míelia, aƒetɔa le mɔ kpɔm bena dɔ ɖe nanɔ asiwò na na nawɔ. Le dɔ ma yi ke wɔm nelea ana be nanyi wò ƒome bena nana nɔƒe wò ƒome eye be viwo naxɔ hehe woade suku eye agbeme nadze dzi na wò bena manye a a a enubiala o. Manɔ wò ŋutɔ nanɔ nane wɔm bena manɔ tsatsam le amewo ƒe aƒeme anɔ nu biam anɔ kpekpeɖeŋu biam o. Edɔ ɖe li yi ke ame sia ame nawɔ le Mawu be ƒomea me. Mina míakpɔ Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta ene kpukpui blaeve-vɔ-enyilia. Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta ene kpukpui blaeve-vɔ-enyilia. Fiafitɔ la nagafifi o. Kafi nava Kristo gbɔ ɖe nenɔ dɔ aɖe wɔm dɔ ƒomevi aɖe wɔm yi ke nye nu vɔ̃ yi ke nye hlɔ̃donu yi ke nye enu yi ke nedena bi ame bubuwo ƒe agbe ŋuti ate ŋu anye fififi loo alo ate ŋu anye e e e adzoglasu ate ŋu anye enu gbegblẽ wɔwɔ enu yiwo ezãdɔwɔla ate ŋu anye nele ŋutilãwo dzram bena nakpɔ ga. Ate ŋu anye bena nele kpetesi dzram loo alo ahasesewo alo siga alo nele nu ɖe wɔm tsɔ le ame bubuwo ƒe agbe tsrɔ̃m alo nele fifim. Egblɔ bena ame si ke fina fi la megafifi ke o. Gake la, fiafitɔ la nagafifi o, ke boŋ nedze agbagba ne wòatsɔ yeƒe asiwo awɔ dɔ nyui. Dɔ nyui, dɔ nyui wɔwɔ ele, ele nɔ be nawɔ eyi ke nexɔ gbɔgadzi. Azɔ yi ke nexɔ gbɔgadzia, eye nègblɔ be nènye Mawuvi, nexɔ gbɔgadzi ƒe geɖewo nye si vɔa naneke mele asi me na wò nèwɔna o. Dzi naɖe nawɔ. Mete le ƒomea dzi kpɔm o. Mete ŋu le nuɖuɖu nam wò ƒome o. Ebe nàdze agbagba ne nàtsɔ, nedze agbagba netsɔ yeƒe asiwo nawɔ dɔ nyuie bena wòakpɔ naɖe aɖa na hiãtɔwo. Kpɔ dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ, dɔwɔwɔwo ta wuienyi, dɔwɔwɔwo ta wuienyi. Maxli tso kpukpui gbãtɔ. Dɔwɔwɔwo ta wuienyi kpukpui gbãtɔ. Nu siawo megbe la, Paulo dzo le Atene eye wòva Korinto eye wòkpɔ Yudatɔ aɖe eŋkɔe nye Akuila. Ɖo ŋku ŋkɔ ya dzi tututu si wodzi le Ponto, ame si kple srɔ̃a Priskilia wo gbaɖo ŋku ŋkɔ ma tsã dzi Priskilia e, e, wotso Italia va medzidzi o elabena Klaudio de se bena Yudatɔ aɖeke madzo le Roma eye wòava wo gbɔ o. Eye esi wòva Paulo va Paulo eva e, Aquila kple Priskilia kpɔ gbɔ eva wo gbɔ. Nu ka ŋuti o? Elabena wonye dɔ ɖekawɔla. Esi eye esi wonye aɖaŋu ɖeka ƒomevi wowɔna ta la, enɔ wo gbɔ. Enɔ wo gbɔ eye wòwɔ dɔ. Ewɔ dɔ bena ɖe yeate ŋu akpɔ agbe anɔ. Wonye agbɔdɔwɔlawo. Medi be nàgakpɔ ta ma me tututu kpukpui blaeve enelia, eta ma ta wuienyia kpukpui blaeve enelia. Eye Yuda ke Yudatɔ aɖe eŋkɔe nye Apolo, Alex, Aleksandriotɔ tso dzɔdzɔme ŋutsu si nya nuƒoƒo eye wòse nu le ŋɔŋlɔawo me la va Efeso. Wofia Aƒetɔ la ƒe mɔ ame sia eye wònye dzome le gbɔgbɔ la me. Eƒoa nu eye wòfia Yesu ŋuti nya pɛpɛpɛ. Ke Yohanes ƒe mawutsidetaname ko wònya eye ame sia de asi nuƒoƒo me kple kalẽ le ƒuƒoƒe la. Ke esi Akuila kple Priskilia woɖo toe la, ke esi Akuila kple Priskilia woɖo toe la, wonye edɔ ɖekawɔlawo. Akuila kple Priskilia woɖo toe la, wokplɔe va wo ɖokui gbɔ eye woɖe Mawu ƒe mɔ gome fiae kɔtɔe wu tsãtɔ. Paulo, Aquila, Priskilia wowɔna dɔ kple wo ŋutɔwo ƒe asiwo. Womegblɔna bena ɖe o míenya nu geɖe ku ɖe Mawu ƒe nya ŋuti ta míate ŋu anɔ agbe le Mawu nyagbɔgblɔ ɖeka ko ŋuti. Fifia ɖe ƒome aɖe leke nàte ŋu anyi ye o. Ema menye Mawu ƒe tameɖoɖo o. Mawu ƒe tameɖoɖo ɖe ye nye be wò ŋutsua ɖe Ewò srɔ̃ ŋutsua ɖe be ɖe ewòe la he nuɖuɖu va aƒea me, ewòe alé be na ƒome, wò ya nàlé be na ƒome oa? Mebe ɖe wò ya nànyi wò ƒomea? Manɔ manɔ viwo mam le amewo gbɔ be wò ya yi amea gbɔ, wò ya yi amea gbɔ, wò tsã yi aƒe ma ɖa me. Nu ka ŋuti o? Ɖaɖi, nu, papa, nu ka ŋuti míayi afi ma ɖo? Ah, eviwo, dɔ mele asinye o, ega mele asinye makpɔ nya dzi o, made mi suku o. Ema nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nua? Eye nàdɔ srɔ̃wò nyɔnu ɖo ɖe aƒe abe ya neva yi tsi, neva yi be esrɔ̃nye wò ya va yi tsi nɔ gbɔ ne nɔ nanɔ dziwò kpɔm. Ema nye Mawu ƒe lɔlɔ̃, ema menye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu o. Ye wò ŋutɔ nètsi afia nèbe ho nye ame le gblɔ mawunya, nye ame le wɔ dɔ na Mawu. Edɔ ma, Mawu medze si dɔ ma o, Mawu meɖo kpe dɔ ma dzi le dziƒo o. be nyiwo ƒome míakpɔ dɔwɔwɔwo ta 20, dɔwɔwɔwo ta 20 kpukpui 33, dɔwɔwɔwo ta 20 kpukpui 33. Paulo apostolo ye le nu ƒom le teƒe ya. Paulo apostolo ye le ɖe yeƒe agbea ƒe enuwɔna ele ɖe ɖe go fia xɔsetɔwo eye ele gblɔe na míawo hã. Ele gblɔ na mí, ele gblɔe na mí eye kpɔ ɖe nua ye ma tsɔm wòle ɖo míaƒe ŋkume. Kpukpui ebe kpukpui 34 mia ŋutɔwo mienyae bena asi siawo metsɔ wɔ dɔ hedi nye ŋutɔ kple ame siwo kpe ɖe ŋutinye la ƒe nuhiahiãwo. Menye kufiatɔ o, ebe nye asiwo ye metsɔ ye metsɔ wɔ dɔ tsɔ ɖo nye hiahiãwo ŋuti kpakple ame yiwo kpe ɖe ŋutinye. Paulo ewɔna dɔ bena wòakpe ɖe hiãtɔwo ŋuti eye ɖo ŋku Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe nyagbɔgblɔ dzi. Ale ke Yesu Kristo gblɔ ebe yayra le nana me wu xɔxɔ. Nana nye yayra. Medo gbe ɖa bena nawɔ ɖe edzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 2. Le Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 2 kpukpui 8. Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 2 kpukpui 8 ebe elabena nɔviwo miɖo ŋku míaƒe agbagbadzedze kple kutrikuku dzi zã kple keli míewɔ dɔ bena míagazu agba na mia dome ame aɖeke o. Míeɖe gbeƒã Mawu ƒe nyanyuia na mi eye ale míegblɔ Mawu ƒe nya la fia mi. Ne le dɔ wɔm, edɔ yi ne wɔna le agble me ɖe, maxe mɔ na wò bena magblɔ Mawu nyawo ɖe. Le wɔna dɔ le afi ke ne lea, maxe mɔ na wò bena mawɔ Mawu ƒe dɔ. Ele be wò ŋutɔ asinudɔ ɖe nanɔ asiwò. Ema ye nye edɔ yi ke Mawu ɖo na ame sia ame bena ne le le wɔma, manye manɔ agbe le anye hiãtɔ o. Tesalonikatɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 4 kpukpui 21. Tesalonikatɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 4 kpukpui 21. Eye miabu eye miabui miabui nu dziame be miabui nu dziame be mianɔ anyi kpoo eye miawɔ mia ŋutɔwo miaƒe dɔ eye miatsɔ miaƒe asiwo awɔ dɔ abe ale si míede se na mi la ene. Paulo apostoloa eɖe gbeƒã Mawu nya sɔ ku ɖe eŋuti bena Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ye wònye bena ame sia ame, nɔviŋutsu sia nɔviŋutsu, nɔvinyɔnu sia nɔvinyɔnu, ame tsitsi sia ame tsitsi, ele nɛ be wòawɔ naɖe, nawɔ dɔ. Ne le wɔ dɔ ɖe, ne nàɖo wò ŋutɔ wò hiahiãwo ŋuti. Eye egblɔ le kpukpui 21 me be ne miazɔ nyuie ɖe ame siwo le egodo la ŋuti bene naɖeke nagahiã mi o. Naɖeke mahiã wò o. Vɔ ele nɔ be nawɔ dɔ loo. Mebe ele nɔ be nawɔ dɔ eye naɖeke mahiã wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Tesalonikatɔ ƒe agbalẽ 2 ta 3. Maxlẽ tso kpukpui 8 dzi. Ke míele se dem na mi. Menye bena míetsɔe ɖo miaƒe ŋkume kpɔ ɖa ye o lo. Menye be ɖe míele gbɔgblɔm bena a ne dzɔ dzi na woa, a kufiatɔwo melɔ̃na dɔwɔwɔ o. Vɔa ele nɔ be nawɔ ɖe Mawu ƒe sededea dzi. Ebe ke míele se dem na mi, nɔviwo, le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ la dzi bena miahe mia ɖokui ɖa tso nɔvi sia nɔvi si zɔna sakasaka eye menye le nuɖoanyi si woxɔ le mia si la nu o. Elabena mia ŋutɔ mienya ale si wodze mi be mia kpukpui nyilia eye míeɖu abolo dzro le ame aɖeke gbɔ o, ke boŋ míetsɔ agbagbadzedze kple kutrikuku wɔ dɔ zã kple keli bena míagazu agba na mia dome ame aɖeke o. Menye be ɖe ŋusẽ mele mía si o lo. Vɔa ne míatsɔ mía ɖokuiwo aɖo miaƒe ŋkume abe kpɔɖeŋu ene me ne miakpɔ le mía gbɔ ne miatsa miawɔ. Menye ɖe ŋusẽ mele mía si o, ke boŋ bena míewɔ esia mía ɖokui kpɔ ɖe nu na mi bena miasrɔ̃ mí, elabena esime míenɔ mia gbɔ hã la, míede se na mi bena ne ame aɖe melɔ̃ be yeawɔ dɔ o la, mega negaɖu nu hã o. Ne le gbe be mawɔ dɔa, megaɖu nu o. Ame aɖewo li wosusu nɛ bena bena nu sia nu yi ke le hamea mea enye yewo tɔ. Ega yi ke le hamea mea wosusu nɛ be yewo tɔ ye eye a exɔwo yi ke wotu le tɔtsikpa mea wobe yewo tɔ ye eye wo dometɔ ɖewo ne wowɔ takpekpe kaka kpa vɔ koa ame sia ame lé ƒote eƒe agba ye wole dzo koa eye amea kpɔtɔ nɔvia kpɔtɔ nɔ anyi da ɖe etsi etsi takpekpe teƒea eye me eye e me ele yi dɔme ele kpɔ ga etsi tsɔtsikpa me kɔsiɖa ɖeka kɔsiɖa ve eye míeva le míekpɔ ame aɖe mi be o nu ka wɔm nèle o ebe o afi ya meva tsie aƒenye me etɔnye be aƒe me ye etɔ be ŋkɔ ɖe leke woyɔna tɔ aƒetɔ ŋka ebe o etɔnye ƒe me ye tɔnye yi ke le dziƒo ƒe aƒe me ye ye ŋuti metsi ebe aƒe me o xɔnye fifia ne ame sia ame yi ke va takpekpea dzo va tsi afi ya ɖe ye wotsi afi ɖe tsi afi ɖe aɖe ye wole wɔ dɔ eye wole xɔ fetu le dzinukukui vɔa womele xe fe aɖeke o ne le nye kristotɔ menye megbedelawo lo menye amelialia o na bɔbɔ ɖokuiwò eye nawɔ dɔ eye naɖu nu naɖu wò ŋutɔ wò abolo wò ya nanye toɖola le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mina míakpɔ Salomo alafa ɖeka kple ene alafa ɖeka kple ene maxli tso kpukpui blaeve-vɔ-etɔ̃lia dzi. Kpukpui blaeve-vɔ-etɔ̃. Amegbetɔ dona yia yeƒe nuwɔƒe kple yeƒe dɔwɔwɔ dzi va se ɖe fiẽ. Ele be naɖe nanɔ asiwò ne nawɔ Mawu ƒe nuɖoɖoe ma. Edɔ de asi yi ke Mawu ɖo na amegbetɔ sia amegbetɔ be amegbetɔ amegbetɔ yina ɖe yeƒe nuwɔƒe kple yeƒe dɔwɔwɔ dzi va se ɖe fiẽ eye ne le va yi ɖo dɔwɔƒea ɖe nawɔ dɔ nyateƒe ne lɔ̃na dɔwɔwɔa mebe dɔwɔwɔ vivi na nuwoa edɔwa enye edɔa ne sesẽa na wɔea nawɔ dɔgba kple wò ŋusẽ blibo lododo lododo ta wuienyi kpukpui asiekelia His brother to him that is a great waster, wasting time, ame yiwo le gble yiyiwo ŋuti wole gble agbea ŋuti wole gble mɔnukpɔkpɔwo ŋuti wole gble woƒe ƒomeawo ŋuti eye wole gble wo ŋutɔ ɖokui ƒe bubu ŋuti eye nu yiwo katã Mawu wɔ da ɖe na wo wole gble ŋuti ame si wɔa alɔgblɔdɔ le dɔ nu la nugblẽla nɔvi wònye lododo tawu tawuine kpukpui tɔ̃lia bometsila ƒe nu enye ameƒotsi edɔ yi ke nawɔ dzimaxɔse le yi sukulu xɔ ɖaseɖigbalẽ matsi aƒeme dɔ ɖeke mawɔmawɔ wowɔna na ɖe woate ŋu anɔ tasi kum loo alo woate ŋu anɔ ee ee totovi kum alo woate ŋu anɔ nu ɖe wɔm gbɔ eye ame yiwo fifi ame yiwo nye kristotɔwo ame yiwo xɔ gbɔgadzi aɖe womate ŋu anɔ agbe nyuie atsɔ wo ɖokuiwo fia kpɔ ɖe nu eye woawɔ dɔ oa míawo míele dɔ wɔ ge kpukpui lododo tawuine kpukpui blaeve vɔ etɔ̃lia agbagbadzedze hea viɖe vɛ ke nukpoloeƒoƒo hea hiã vɛ ehia hedada vana akpe na Mawu. Tso egbea dzia, wò la wɔ dɔ eye Aƒetɔ la ayi gba kple wò. Eye Aƒetɔ ana be wò asinudɔwɔwɔwo adze edzi na wò. Vɔa ne le va yi ɖo dɔwɔƒea, wɔ nuteƒe loo, do vevie dɔ ne nawɔ eye nànye ame gbãtɔ ado vevie dɔ anɔ wɔ meka nu yi ke ame mamlɛawo le wɔ nawɔ dɔ eye ne le wɔ dɔa alea enu yiwo katã Aƒetɔ aɖo ɖi na wòa asu asiwò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le nyagblɔla ƒe agbalẽ ta asieke, nyagblɔla ta asieke kpukpui wolia, Nu sia nu si ke wò asi kpɔ be nàwɔ la, nu sia nu si wò asi ate ŋu awɔ la, wɔe kple ŋusẽ, elabena nuwɔwɔ alo tamebubu, sidzedze alo nunya mele tsiẽƒe afi si yi ge nàla o. Míeva ɖo mawunya ƒe ɖoƒe etɔ̃lia, edɔwɔwɔ yi ke dze na yeƒe yayra, edɔwɔwɔ yi ke dze na yeƒe yayra. Menye be dɔwɔwɔ ƒomevi ɖe kpekpe o, vɔa nawɔ dɔ yi ke Mawu ɖo anyi, edɔ yi ke Mawu ada asi ɖe edzi, edɔ yi ke Mawu akpɔ ŋudzedze le eŋuti. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta blaetɔ̃ vɔ etɔ̃. Míaxlẽ tso kpukpui ɖekɛlia dzi. Yehowa yra yeƒe ŋusẽ eye na yeƒe asinudɔwɔwɔ nadze edzi nɛ. Mele do gbe ɖa le tawòe ma loo. Yehowa yra yeƒe ŋusẽ eye na yeƒe asinudɔwɔwɔ nadze edzi nɛ. Hiob ƒe agbalẽ tagbã kpukpui wolia. Hiob ƒe agbalẽ tagbã míaxlẽ tso kpukpui wolia dzi. Afi ya Satana eva le tsɔ nya ɖe ŋuti. Ɖe menye ɖe menye wòe tsɔ wòe tɔ kpɔ ɖe eya ŋutɔ kple yeƒe nuwo katã nu godooa? Eyra yeƒe aƒe kpakple yeƒe asinudɔwɔwɔwo. Satana anɔ konyi fam le ŋutiwò. Mebe Satana akpɔ dziku ɖe ŋutiwò. Satana axa nu, axa nu le tawò. Enuwò aɖo vɔvɔ̃ nɛ. Eye zi zi ale si wòadi be yealé wò te ɖia, zi nenema ke nàgakpɔ ŋgɔgbe dedie. Zi ale si Satana agblɔ bena wò ya nu madze edzi na wò oa, zi nenema ke Aƒetɔ agayra wò asinudɔwɔwɔwo ɖe edzi, elabena nànɔ ŋgɔgbe dem le yeƒe tsitretsitsi ƒe ŋusẽ la me. Kaka va na esime Satana ava nɔ gblɔm be, Ao Mawu, nu ka tutututue ma wɔm nèle hã? Ye wò ŋutɔ nèva yi ɖo ɖokuiwò anyi ɖe yeƒe ametakpɔkpɔ, yeƒe agbe ƒe nudzedziname ŋuti, eye nètɔ kpa trɔ ɖoe. Ebe, Ewòe yrae, ɖe menye wòe tɔ kpɔ ɖe eya ŋutɔ kple yeƒe nuwo katã nu godoo o. Èyra yeƒe aƒegba kple yeƒe asinudɔwɔwɔwo, eye yeƒe lãwo katã gbagba ɖe anyigba dzi. Wò nuwo wò le anyigba ya dzia, nàde ŋgɔ eye nàdzi ɖe edzi. Kpɔ afi yi ame aɖewo li wogblɔna na mí bena, bena o ganyawo le nu sẽm ŋutɔ. Wogblɔna bena o enuwo gblẽ la. O wogblɔna be o naneke meli mate ŋu awɔ o. Kpɔ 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 afi yi. Ame mawo yi ke le ʋua emu ame mawo yi ke wokuna ʋu va yina ɖe fi ke wokpɔ ʋu gbogbo mawo lea? Ɖe nède ŋugble tso nu ma ŋuti kpɔa? Nu ka ŋuti wofɔna ŋdi kanye ga atɔ̃ xoxo, ga ade xoxo, woyina dɔ me ye naneke ame yiwo le dɔ wɔma wosɔ gbɔ kpaŋkpaŋkpaŋ. Ne ne womele dɔ wɔm le bureau-a, wola nɔ wo ŋutɔwo ƒe nusaƒe. Wowɔna dɔ le kɔmpaniwo me eye wowɔna dɔ le dɔwɔƒewo, nuwɔƒewo, wowɔna dɔ le afi ɖe. Ne menye ame aɖe xɔ wo le dɔ me oa, wo ŋutɔwo wodzina dɔ ɖe wowɔna. Eye nu ka ŋuti wò ɖeka ƒe koe womakpɔ naneke awɔ oa? Mawu na wò nunya, Mawu na nunya ame mawo ye wole dɔ wɔm. Tso egbea dzia, wò nɔnɔme atrɔ. Nènya, ame sia ame ate ŋu ado taflatse faa. Maxlẽ nu na mi le Daniel ƒe agbalẽ ta ade. Daniel ƒe agbalẽ ta ade. tso kpukpui gbãtɔ. Tso kpukpui gbãtɔ, tso kpukpui gbãtɔ, Daniel ta de, kpukpui gbãtɔ. Eye Dario kpɔ bena enyo ne yeaɖo amegã 120 fiaɖuƒe la nu, ame siwo anɔ fiaɖuƒe blibo la me. Eɖo tatɔ etɔ̃wo nu, ame siwo dome Daniel le, ame siwo Daniel le wo dome. Biblia be tae nànye manye asike o. Ame gbãtɔe nànye manye ame mamlɛtɔ o. Daniel ate ŋu agblɔ be a nenya Shadrach, Meshach kple Abednego a aboyome míeva tsi loo. Esi míenye aboyomewo ta amedzrowo míenye le teƒe ya a míalé mía ɖokuiwo nyuie ɖe loo bena mi mava nɔ ŋgɔgbe dem akpa ava wɔe be dzuameviwo ava do dziku ɖe mía ŋuti o. Vɔa Daniel la exɔe bena Mawu ye nye enuwo katã nye Mawu tɔ eye enu yiwo katã sɔ asiwòa na ame gbãtɔe nànye. Eɖo tatɔ etɔ̃wo nu, ame siwo dome Daniel le. Woawoe nye amegã amegãwo nabu akɔnta na eye fia la nagaŋe ɖe bena fiaɖuƒea la edɔa mava ɖua ya o. Bena nugbegblẽ ɖeke mava dzɔ nanɔ dɔ wɔm nyuie. Menye be nanɔ dɔ wɔm elabena wotuna fe na wò ta alo fetua ŋutia ye le le dɔ wɔm ɖo ao. Nawɔ dɔ le teƒe ma eye naɖeke magblẽ o. Eye Daniel ƒo tatɔwo, Daniel ma lo eƒo tatɔwo kple amegãwo ta elabena gbɔgbɔ triakɔ le eme. Eye fia la ɖo be yeatsɔe aɖo fiaɖuƒe blibo la nu. Akpe na Mawu elabena wò ŋgɔgbededea va ɖo vɔ. Nyagblɔla, nyagblɔla, nyagblɔla ta wuieve. Maxlẽ tso kpukpui wuietɔ̃lia dzi. Nyagblɔla ta wuieve. Kpukpui wuietɔ̃lia. Mina míase nyawo katã ƒe taƒonya be vɔ̃ Mawu eye nàlé yeƒe seawo me ɖe asi elabena esia nye amegbetɔwo katã tɔ. Elabena esia nye amegbetɔwo katã ƒe dɔdeasi. Elabena Mawu le nuwɔwɔwo katã siwo ɣla la hege ava ʋɔnui, eɖanye nyui alo vɔ̃ o. Nànye dɔnyuiwɔwɔ ƒe kpɔɖeŋu. Tito ƒe agbalẽ ta ve. Kpukpui adrelia. Tito. Tito. Tito ta ve. Kpukpui adrelia. Le nuwo katã me la tsɔ ɖokuiwò ɖo kpɔɖeŋu le dɔ nyuiwɔwɔ me. Nàte ŋu anye mawunyagbeƒãɖela, nàte ŋu anye pastor, alo nàte ŋu anye dɔwɔla le adzɔ ɖe me, nàte ŋu anye tsitsa le sukukpa me, nàte ŋu anye tsitsa nànye kpɔɖeŋu, nye kpɔɖeŋu, dɔ nyuiwɔwɔ ƒe kpɔɖeŋu. Le nuwo katã me la tsɔ ɖokuiwò ɖo kpɔɖeŋu le dɔ nyuiwɔwɔ me. Mègaba ɖa nufiafia la o. Lé ɖokuiwò nyuie. Yayra ƒe ɣeyiɣi va ɖo na wò. Yayra ƒe gaƒoƒo va ɖo na wò. Ɖe nàlé wò mɔnukpɔkpɔa? Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta blaeve-vɔ-enyi kpukpui gbãtɔ. Ne eɖo to ela va eme le agbo me. Ne eɖo to Yehowa wò Mawu ƒe gbe pɛpɛpɛ eye nèlé yeƒe se siwo katã mede na wò egbe la me ɖe asi hewɔ wo dzi la, All his commandments, which I command thee this day, that the Lord ekema Yehowa wò Mawu atsɔ wò ɖo gã ɖe anyigba dzi dukɔwo katã nu. these blessings shall come on thee, and overtake Ne eɖo to Yehowa wò Mawu ƒe gbe la, Ekema yayra siawo katã ava dziwò eye wòaɖi na wò. Woayra wò le dume. Nàkpɔ dɔ le dume awɔ. Woayra wò le dume. Nàkpɔ dɔ awɔ le agble me eye woayra wò le agble me. Woayra wò dɔmevi. Ega anɔ asiwò bena nàde viwò sukulu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Wò agblemenukuwo, wò lãwo ƒe viwo kpakple wò nyinɔwo kple wò alẽnɔwo woayra wò kusi kple wò amawɔze. Ne èva aƒe la, woayra wò. Eye ne èdo go la, woayra wò. Ne le do go ɖe, nagbɔ va akple aƒeme kpakple nukoko. Eye srɔ̃wò nyɔnu anye be o ega le ne míate ŋu ayi asime ava ƒle enuwo ava ɖa. Eye viwòwo anye bena gali bena míaƒle nudodo ado. Woayra wò ne le do go eye ne le gbɔ la, woayra wò. Ne èva aƒe la, woayra wò eye ne èdo go la, woayra wò. Ne le do go le aƒemea, nàdo go nudzedziname eye aƒetɔa Yehowa wò Mawu asi wò futɔ siwo ho aʋa ɖe nuwò la le ŋgɔwò. Mɔ ɖeka dzi woato aho ɖe nuwò, ke mɔ adre dzi woato asi le nuwò. Yehowa ana yayra nanɔ wò aʋa kple nu siwo katã nètsɔ asi wɔ dɔ kpɔ la dzi eye wòayra wò le anyigba si Yehowa wò Mawu le na wò ge la dzi. Mèganɔ gblɔ bena ɖe nyemenye duyamevi o. Afi sia afi yi ke nèlea, afi mae Aƒetɔa dɔ wò ɖo. Teƒe ma yi ke nèlea, eme anyo na wò le afi ma. Le kpukpui asiekelia kpukpui asiekelia, ne èlé Yehowa wò Mawu ƒe sewo me ɖe asi eye nèzɔ yeƒe mɔwo dzi la, ekema Yehowa aɖo wò nànye yeƒe dukɔ kɔkɔe abe ale si wòka atam na wò ene. Eye anyigbadzidukɔwo katã akpɔe bena Yehowa ƒe ŋkɔ le nuwò eye woavɔ̃ wò. Woavɔ̃ wò. O, woavɔ̃ wò. Woavɔ̃ wò. Eye Yehowa ana wò kesinɔnuwo kple wò dɔmeviwo, wò lãwo ƒe viwo, woɖe kotsitsi ɖa le agbo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Wò lãwo ƒe viwo kple wò agblemenukuwo nasɔ gbɔ ɖe edzi le anyigba si Yehowa ka atam na fofowo be yeatsɔ na wo la dzi. Yehowa aƒo yeƒe nu nyuiwo nu ƒu na wò, aʋu dziƒo nu bena tsi nadza ɖe wò anyigba dzi le edzaɣi, eye wòayra wò asinudɔwɔwɔwo katã, eye wòawɔ nuka hã? Gblɔe la, gblɔe la, eye wòayra nye asinudɔwɔwɔwo katã, eye wòayra nye asinudɔwɔwɔwo katã, eye wòayra wò asinudɔwɔwɔwo katã, ale be nàdo nu na dukɔ geɖewo ke wò ŋutɔ màdo nu gbã na o. Eye Aƒetɔ la, Yehowa atsɔ wò awɔ tae menye asike o. Woado wò ɖe dzi ɖaa, woado wò ɖe dzi ɖaa, woado wò ɖe dzi ɖaa. Fika ame ma le hã? Fika nèle o? Nyemele kpɔ wò ɖe. Mebe fika nèle o? Woado wò ɖe dzi ɖaa, woado wò ɖe dzi ɖaa. Nànye amegã, nànɔ dzi ɖaa. Enu adze edzi na wò. Woado wò ɖe dzi ɖaa. Manɔ gɔme o. Mava anyi o, elabena èse elabena èse Yehowa wò Mawu ƒe se siwo katã mede na wò egbea. Nukeke yeye va ɖo loo. Ŋusẽ va ɖo. Ŋusẽ be nàwɔ dɔ. Ŋusẽ be nàde ŋkɔ. Ŋusẽ bena nànɔ dzi ɖaa. Ŋusẽ bena nàlia toa. Ŋusẽ bena nàdo aɖika nusese sia nusese. Ŋusẽ, ŋusẽ asu asiwò bena nànye ame gbãtɔ. Ŋusẽ bena nànɔ dzi ɖaa. Ŋusẽ bena eme anyɔ na wò, nudzedziname anye tɔwò kenukenukenu eye nàdo gbe ɖa bena ɖe nedo ŋutilã le yeƒe agbe me, neva me nenema tututu le yeƒe agbe me, yeƒe ŋusẽ ƒe ŋkeke.